mga pangenot na barata. Babaeng umboy na abandonar sa baybayon kan Aroroy, Masbate. Drug den sa Bao, Camarines Sur, Sinakyada. 5 arestado. 2 lalaki edad 18 sin 20 arestado sa legal na bandil asin mga bala. Lalaki ganan sa panununtok kan burat na persona. Asin, simultaneous solidarity pack signing sa Bicol, matrayumpo. Diyos maray na banggi, uninan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na Miyerkules, Pebrero 5, taong 2025. Sa detalyes, babaying umboy inabandonar sa baybayon sakop kan Aroroy, Masbate. Investigasyon kan PNP nagpapadagos. Si Danica Garcia sa bilog na detalye. Sarong buhay na babayeng umboy ang inabandonar sa baybayon sakop kang barangay Dayagan sa Aroroy, Masbate. Alas 11:34 kasubagong aga, kan madiskubre ini kan kaakian na nagkakarawat sa nasabing porsyon. Nakapatos ang umboy sa lampin asin igwapang umbilical cord. Tulos man na ipinaabot kan mga nakahiling na kaakianan sa indang nadiskubre sa mga parasirang sinda Rafi Ramirez asin Marwin Santillan na yaon man sa lugar. Natulos man na nagpaabot nin sumbong sa kapulisan na nagdaraman kan umboy sa Aroroy Health Center para sa kakanigong asistensya medikal. Estimated namin nasa madaling araw yun iniwan dun sa area ng siguro mga 5 AM or 6 na dun na nailagay yung bata kasi halos kuwan pa yung bata, maliksi pa yung bata na naabutan namin saka nilalanggam na po siya nung naabutan namin. Padagos man ang koordinasyon kan PNP sa mga pagtaraid na barangay. Ngani masusog ang ina kan inabando ng healthy baby girl na ngunyan ang nasa kustudiya kan MSWD Aroroy. Kakandak kami ngayon ng investigasyon kasi doon sa area na iniwanan niya kasi may mga nakita pa kami doong mga damit saka yung tawag dito placenta ng bata doon sa area. So posibleng nandoon lang sa area yung nanay kaya pinapano ko po sa ngayon sa tropa na i-search nila ng maayos, mabuti baka nandiyan lang yung nanay sa palibot. Maatubang naman sa magkakanigong kaso ang ina kaini. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Drug den sa Bao, Camarines Sur, sinakyada kan otoridad. 5 persona arestado, saro naman ang nakadulag. Sir Hercules Barbacena sa bilog na detalye. Arestado ang 5 persona makali sa sakyadaon kan otoridad ang subuot drug den sa barangay San Francisco, Bao, Camarines Sur, alas 11:55 nin banggi kaining Lunes, Pebrero 3. Pigbista ang mga suspetsado na sinda alias Raquel, 51 anyos, may agong drug den maintainer, asin residente ka na unambita na barangay. Alias Tanggol, 40 anyos, may live-in partner, drug den visitor. Alias Ray, 31 anyos, may live-in partner, drug den visitor. Alias Bert, 25 anyos, may agom, drug den visitor. Asin si alias Gab, 24 anyos, may live-in partner, drug den visitor, na enterong warang trabaho asin enterong residente sa nasabing banwaan. Nakwa sa posisyon nindaan 4 na gramo kan pigtutubo na shabu asin iba pang drug paraphernalia. Basado sa impormasyon, haluy ng pigbabantayan kan otoridad ang mga suspetsado. Nakadulag naman ang saro pang drug maintainer na aki kan babaying sospek. First time pa lang po sila. Sila po yung mga nadatnan po doon na parokyano pag dating po sa lugar ng operasyon. Naaresto ang mga suspetsado kan pinagsararong pwersa kan Municipal Drug Enforcement Unit, Bao Municipal Police Station, asin sa pakikipagtabangan kan Philippine Drug Enforcement Agency, Bicol. Nananawagan po sa publiko at sa lahat po ng mamamayan ng bayan ng Bao na suportahan at makiisa po sa aming programa upang malabanan po ang illegal na droga. At kung sino man po sa inyo ay may nalalaman na i-involve sa illegal activities dyan sa lugar nyo ay huwag po kayong mahiya o matakot na mag-report po sa himpilan ng Bao.
Sa presente, nasa ipatura pa kan bao MPS ang mga sospek para sa magkakanigong disposisyon. Naaatubang sinda sa pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 para sa mga baretang Tatak Bicol. Hercules Barbacena. Duwang lalaki sa Naga City arestado sa pagpapabakal nin iligal na badil asin mga bala. Si Danica Garcia sa bilog na detalye. Dain na nakapalagpas sa otoridad ang duwang lalaki kan arestaron sa pigkasar na gun bust operation sa Barangay San Felipe, Naga City, alas 7:15 kasubanggi, Pebrero 4. Pigbis ang duwang sospek na sinda alias Aaron, 20 anyos, residente kan St. Clair, Barangay Concepcion Pequeña, Naga City. Asin alias Justin, 18 anyos, residente kan Barangay Balatas. Nakuha sa posisyon kan mga suspitsado ang sarong kalibre 38 badil, magazine na may 5 bala, asin 30 live ammunition. May isang intelligence-driven operation po yun sa City Intelligence Unit. So, kasama na din ng sa Drug Enforcement Unit and Police Station. So, kung sinabing intel-driven yan, may mga confidential agent yan na ginamit. Nasa kustodiya na kan Naga City Police Station ang sospek para sa magkakanigong disposisyon, asin nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act, asin pagbalgar sa COMELEC gun ban. So, may tigmaman doon. Tama ko man sindang consider na gun runner baga na nag-detecta talaga. So, nag-detect lang siguro and ang anak ng buyer. Sa ngunyan, pig-iimbestigaran pa kan otoridad kung sa inhali o kay sisay ang nasabing badil. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Gadan kan pagsusuntukod kanaka diskusyonan na burat na persona sa Gainsa, Camarines Sur. Si Danica Garcia sa detalye. Gadan, ang sarong lalaki kan pagsusuntukon ka nakapasuwayan niyang burat na lalaki sa Barangay Malbong, Gainsa, Camarines Sur, banggi kaining Domingo, Pebrero 2. Pigbisto ang biktima na si alias Junjun, 21 anyos, soltero asin residente kan Barangay Sampaloc, parehong Banwaan. Pigbisto man ang sospek na si alias Tope, soltero, 34 anyos, residente kan Barangay 1st District, pareho man na Banwaan. Basado sa investigasyon, pauli na ang biktima kaiban sa iyang mga barkada kan mapag-initan kan sospek asin pagsusuntukon dangan kan masuntok ang biktima sa pandok, duman ini natumba asin tuminama sa sementadong tinampo. Pigdara pa ang biktima kan sa iyang ina sa Bicol Medical Center sa Naga City. Alagad makalis ang nagkapirang oras, binawian man sana nin buhay. Buminagsak pero tumatagas na doon sa mundo, kaya nagkaroon ng hemorrhage. Sa presente, nagkukondusir pa nin masiraram na investigasyon ng PNP, ngani formal ng masangatan magkakanigong kaso ang suspetsado. Ang mga activities, ang pigahanap nila lang para na-attend sa kaso. Tigla lang ako itong mag-certificate sa reference para ma-attend ang kaso. Mientras tanto, liwat na nagtaunin pagirumduman otoridad sa publiko na pirmeng ipagkag sa tulak ang alak asin day magpadara sa dagit ngani ding pagbasulan sa hudyan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Labis 70 scholar ka na ko Bicol Quarterly sa Sintesda sa Organic Agriculture Production, naggraduar na. Asin all students sa Ligao City, pighahangaan huli ka ni terminasyon sa buhay. Yan na siniba pang bareta sa pagbabalik ang ako Bicol Allen TV. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental,
laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List Permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong abos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong abos. Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Simultaneous Solidarity Pact signing matrayumpong pigkondusir kasubagong aga sa Kampo General Simeon Ala. Si Angeline Dagta sa bilog na detalye. Fostering unity and civic responsibility in protecting the right to vote. Naging matrayumpo ang Simultaneous Solidarity Pact signing sa Bicol para sa 2025 national and local elections as in Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao parliamentary elections na ginibo kasubagong aga sa Camp General Simeon A. Ola sa Legazpi City. Inatindiran man ang pagtiripon kan mga pamayo as in representante kan COMELEC Bicol, DILG, DepEd-PIA, DOST, DICT, LTO, National Intelligence Coordinating Agency o NICA, NBI, AFP, BFP, NAVFORSOL asin Tactical Operations Group Bicol. Nagpahiling man ni suporta sa aktibidad maging ang maniba-ibang non-government organizations asin stakeholders. Full force ng Police Regional Office 5, lahat po sila gagamitin po natin. Nasa 10,500 na tao, na personnel ay gagamitin po natin. Nabanggit ko nga po kanina, all personnel, logistical and final resources ng Philippine National Police ng PRO 5 i-support natin. Obheto kan pagtiripon na mas mapakusog ang koordinasyon kan lambang partisipantes. Nga ni masyertong magiging matuninong, patas asin magiging transparent ang election process ngunya na maabot na Mayo. Yung mga commitment kasi ang hinihingi talaga natin sa mga deputized agencies natin, sa mga tao at including na rin sa mga kumakandidato kanilang supporters. And hopefully, yung commitment or pledge nila of solidarity with us na papaayusin ang election is i-fulfill nila. Yun naman ang palagi nating hinihingi pagdating ng elections. Kasabay kan Solidarity Pact signing, piglansarman kan PNP Bicol ang 100 days operational activities na obhetong mas mapakusogan sa indang espersos para marealisar ang matuninong asin matrayumpong pirilian. Madurar ini poon Pebrero 1 sundo Mayo 11 para sa mga baretang Tatak Bicol. Angeline Dagta. Ako Bicol Party List asin TESDA liwat na naman na nakapagpatapos nin scholars kasubagong aga. Si Regine Bues sa bilog na detalye. Nagraduar na kasubagong aga ang panibagong scholars kan ako Bicol Party List asin Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Bicol sa kursong Organic Agriculture Production. Ginibuan sa indang graduation ceremony sa Elmero Dishe Integrated Farm sa Salugon Covered Court sa Kamalig Albay. Pira sa bagong naproducer na graduates kang partido, sinda Lola Nilda asin John Joseph na labinanggad ang pasalamat sa ipigtaong pagkakataon sa inda kan partido asin kan TESDA.
Dakulong pasalamat naga-offer sinda sa ading mga course na di sa mga buro barangay. Adi nga nilang rayon barangay na lang talaga, hindi na kami nagadun ngayon kung namasahe o ano. Amo ang karayan sa sponsor ng Ako Bicol. Maraming salamat po sa Ako Bicol at syempre po sa TESDA sa big opportunity po na binigay po sa Barangay Palanog and sa Barangay Miti and Barangay Bariu. Sana po, marami po kayong barangay na matulungan at wag po kayong magsawang magsuporta po sa amin. Thank you. Total na 75 scholars ang pigpasairaram sa training sa laog nin 29 aldaw. Kabali sa mga pigtukdo sa scholars ang tamang pag-ataman nin hayop, pagtanom nin organic na gulayon, pag-ibon nin organic na fertilizer asin iba pa. Presente sa seremonya sina Department of Tourism Regional Director Hervey Aguas, Albay Provincial Agriculturist Chera Ribeta, Kamalig Municipal Councilor Sheila Maridino asin ang Director kan National Organic Agriculture Program na si Bernadette San Juan. Well, ang inot-inot ang pag-congratulate ko sa gabos pong nag-graduate mo niya na aldaw na talagang ready na for our advocacy para sa agrikultura. I'm always pushing for agritourism. Actually, may mga partnership kami kan Department of Agriculture. Kami po ni RD Tornilla, pati po nga ni si grupo ming Albay Farm Tourism Operators na yan po ang samuya pong ang knowledge sa agrikultura pero pigadugtong mi po sa tourism kasi ini po ang sabing saro na mga project na pwedeng maging sustainable. Binabati ko muli yung ating mga nagsipagtapos at kailangan sila ng ating bayan, ng ating bansa para sa usapin ng food security. So sana po ay pagtingin nila, patuloy nila yung involvement nila sa agriculture dahil kulang na kulang po tayo ng mga papalit sa ating magsasaka. Sigun sa partido, obheto kang programa na magtaong paglaom sa mga Bicolano na gusto pang mag-adal, magkaigwan ng trabaho asin magkahawa sa pagtios. Dakulaon po ang satuyang pagpasalamat, primero dahil saro po ini sa mga rare na programa na pinag-aopreser kan sa tuyang gobyerno sa pakikipagtabangan kan Ako Bicol sa agriculture. So kung mahiling ta po baga, may kinaaraman ini sa food security. So kaya dakulaon po ang pasalamat kan Ako Bicol Party List sa panginot po ni Kong Zaldi, ni Kong Jill. Apora sa libreng tuition, libreng insurance, nakaresibing man ng scholars ng allowance sa 160 pesos ang kada aldaw. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy. ALS student sa Ligao City, pigahangaan, hulikan sa iyang determinasyon sa buhay, sa ibungkan sa iyang pisikal na kaninan. Bistuhon ta siya sa istorya ni Arielo Bea. Namundag na halipot ang mga bitis asin warang mga kamot, ang 16 anyos na si Angel magtibay kan Barangay Pandan, Ligao City. Sa ibungkan sa iyang pisikal na kaninan, determinado si Angel na makapagtapos nin pag-aadal nga ni marealisaran sa iyang mga pangiturogan sa buhay, kabali na digdian pangarap na maihawasan sa iyang pamilya sa kapagtiosan. Grade 10 na sa Alternative Learning System si Angel. Sa ibungkan sa iyang kamugtakan, kayang-kaya ni Angel na makipagsabayan sa iyang mga kaklase. Para kay Angel, bako sa iyang kaulangan ang sa iyang kakulangan, kundi ini ang nagsiserbi niyang inspirasyon nga ni ipadagos na lumaban sa buhay. Walang kulang sa taong may pangarap sa buhay, tapos maging matatag at huwag susuko dahil may Diyos tayong hindi tayo sinusukuan. Ang kaklase ni Angel na si Nanay Teresa, bilib man sa nahiling niyang pagsusumikap ni Angel. Approachable po siya and friendly naman po siya. Tsaka minsan po medyo may pagkakulit, siyempre po talaga bata eh. Pag medyo makulit din po siya, tapos sabi ko, Be, ano lang siya, sabi ko, Be, ano ka lang, yung hindi masyadong maingay, lalo pag nag-lesson kami, huwag masyadong maingay. Yun naman po, sumusunod naman siya sa akin. Maano lang po talaga siya, maganda siya pong kasama dito sa school. Si Teacher Myla, saruman sa mga napapahanga ni Angel, apwara sa pagsurat gamit ang bitis, kaya man kaya ni Angel na mag-drawing maging ang pag-ibon in art craft. Si Angel, para sa akin talagang strong ang personality niya. Kasi sa kanyang kalagayan, nakikita ko na independent siya. Dati nga, gusto ko ako magbigay sa kanya ng tubig, ako mag-open ng biscuit niya. Pero nakita ko sa kanya na siya mismo ang nag-open, siya mismo kaya nakita ko sa kanya na napaka-independent niya. Kaya talagang tinutulungan ko siya na sana makatapos ng junior high school para makamit din yung pangarap niya.
Nasa likod man kan mga pagsusumikap ni Angel si Nanay Edna. Gusto ko lang sa kanya, Angel, tapusin mo yung pag-aaral mo, pagsikapan mo yung kung anong gusto mong marating sa buhay at tutulungan kita hanggat kaya ko. Lagi lang ako nandyan para sa kanya. Pati yung mga kapatid niya, susuportahan namin siya hanggat may pangarap pa siyang gustong gawin. Sigun kay Angel, dahil niya pag-iisipan sa iyang pisikal na kakulangan kundi mas pag-iisip niya ang makatabang sa iyang magurang kung saan ang edukasyonan sa iyang pagigibong sandigan. Nalaom niyang magsilbing inspirasyon bako sana sa mga kapwa niya PWD kundi maging man sa mga normal na individual. Sa ngunyan, tighalat na sanakan sa iyang eskwelahan ang resulta kan examination ni Angel para ma-accelerate na ini sa junior high school. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Obeya. Asiniyanan katiripunan kan mga baretang naguno kan ako Bicol News Team. Ako po si Jen Nunez. Salamat!